Hello mga Carfarm! This is Elmer! This is Ruby! Together with Arky Papa Family! Carfarm po! Carfarm ko! Ka-arm-arm nating lahat! Hello guys! Hello mga ka-arm-arm. So ngayon, magka-carwash kami kay Chris. So susubukan daw niya mag-carwash. Hindi, siya yung gusto ko na mag-carwash ako. O ikaw, lagay mo na yung 5. Dito. Haman. Diyan. Water? Tapos ganun mo, oh. Sige, sige. Lagay mo dyan. Ako din! Gusto na ako din! Hama, bason ko ra sila? Bakit may mga tibuok? Buhok? Oh. Ako ka pa rin. Sige, diyan may na-pressure. Ako din? Ako ba? Oh, sa tanan. Una sa taas. Oh, sige. So, at least maka-experience ka mag-carwash. Nang iyong sakyanan. Eh, dili lang mag-carwash. Wala kang mahal mag-carwash. Lisod mag-carwash. Okay, libuta. Pati sa ligid. Sa ligid. Sige. Wala nga rin pa ng trabaho! Sige. Car wash girl lang ako kawan. Tama na! Di pa, dugay pa na. Sa ubos. Sige! Kapili sa ubos doon na sa kana. Sa ubos, kana. Kurang! Okay. Because so, 1 minute pa. Oh, karon. Guys, nagsugo-suguro ni Jackal guys. Kay Disney Princess Red daw ako. Sige na, magkasampo na ka. Ito, ito, towel. Wala ni mo sa, dana. Unahan ni mo sa taas, adyo sa ligid. Sige. Hindi na, dana. Sige, go. Karon nga. Kana. Oh, good job. Hindi ko nagsugo-suguro. Sige na. Nagsugo-suguro na ganyan din mo. Oh, sige. Grabe ko. Ako isa blig. Adyo, isa blig. Ikon ra. Kaya mahurot at sampung. Nadago mo, di mo na kumain. So, sa body ako sa amin. Sa amin na ako sa amin. Sa amin? Ano yung tapon? Kira. Okay, pag magkaroon pa, yan ang yung minanikuan. Cyber. Shake that thing, Miss Annabella, shake that thing, yeah, Donna, Jody and Rebecca, woman get busy, just shake that booty non-stop when the beat drop, just Sabi ni Elmer, kung marunong kang maggamit ng car, sumakay sa car, kailangan mo din daw marunong maglinis. Kaya, pinaglinis niya ako ngayon. This is my first time ever mag car wash. And it's so tiring. Tada! Look how oozy he is. Sakto na di. And how pawis he is. Tama na di. See? See, ganyan po siya ka over. Over. At dinamay niya pa ako sa paglilinis. Di ko naman to job. Pero syempre, I'm still cleaning the glass. Nani? Done.
It's done. It's done. Mana di? Okay na? Yeah. Knock na lang. Maya. Oh, sa tire block. Lagay sa lugit. Para mo block? Para. Okay na, sir? Babe, I'm a good car wash girl. Yeah? Dapat ikaw na pala mag-car wash. Ha? Dapat ikaw na pinili mag-car wash. Ako mag-car wash? Nauno na. Di ba trabaho na ng boy? Kay? Ni. Grabe na talaga. Malinis na yan, ha? Pinagpawisan ako ng maraming singot. Kalisod sa pinina. Tao. Ito ka mag-get sagot. Bidaan pa ako. Yep. So, tapos na siyang mag-car wash. Si Grace, tapos nang i-car wash. Ngayon, we will be going home na. Di ko alam bakit di pa siya tumatakbo. Siguro, chinecheck pa niya yung nasa loob ng car. Kung malinis na ba. Kung malinis na ba yung gawa ko. Na pagpunas. Ganon po siya ka-OC. So, yeah. So, mainit. Ay, salamat. I'm so tired. It's so hot. Akala ko mag-relax ako sa bakasyon ko. Ah! Mangligis pa. Hey, so dirty. Mura. Tita dirty. Si Uncle Alan ang magkilaw. Yum. Ano naman mo dala at sudanan sa tuyo? Hi, tita. Ano ako lang? Ha? Oo, kaya man to, bisang pag matumba to dito mo tagas. Ganay. Tita, hold on tita. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Good as phone, I was painting, so I had to take a little ride. Diba yun, nagdaya ka mo ng sound. Malubat po na ako sa kakan din. Ever since my girl, whole life came crashing and I'm so long. Lo, Hi, Long! Malamig. Maliban. My Manos Kinilaw is the best. Ah, yeah, it's my favorite. Tita dirty. Tita dirty. Mommy, alam me. Thank you na. My brother's Kinilaw is the best. Fresh na fresh. Dirty. Mami. Iwa daya kaon. Nom nom nom. Say arf arf. Third floor. Third floor. And
ang mga kaluluwa dito sa mga mangga ba. Sizzling hot sunlight to the summer beach, singing a fun song on the way there. Nalingaw naman saon. There's a white seagull, grab dance, hip Oo. run around. Noy. Liri! Rocking, rolling, rolling, mighty surging, dancing waves, the blue sky, clear sand green. Sige, basa mi sa tiil. Go singing along. Sizzling hot sunlight to the summer beach, singing a fun song on the way there.